بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, какил абгӀадал, ай жал теялдалъун, сагьвилхиялъул сужда гьабизе сунналъулел суннатал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, кӀиго сужда гьабизе суннатаб бугин абун, сагьвилхиялъул сужда жинде абулеб, салам кьелалда цебе кигӀан досул как балугев чиясул сагьвилхи гӀемераб бугонанигицин. Ай, кигӀан асда кӀочон бугонаниги, яги бокьун тун бугонаниги, гъос жал теялдалъун сагьвилхиялъул сужда гьабизе суннатлъулеб суннатал жал тананиги, кигӀан гӀемер гъосул гъодинан сагьвилхи ккананигицин, салам кьелалда цебе кӀиго сужда гьабизе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана гьеб кӀиябго сагьвилхиялъул сужда бугин абун, гьеб кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀейги, какида жаниб букӀунеб рукнулъун кколеб, лъабабго, ай кӀиябго суждаялда гьоркьов чӀейги, кӀиябго сужда гьабиги, гьелда рехьон букӀунин абун, гьезул тӀадал жалазулъ, ай суждаялда гьаризе кколел тӀадал жалазулъги, гьединго суждаялда гьоркьов чӀараб мехалъ гьениб гьабизе кколеб тӀадаб жоялъулъги, гьединго суннатал жалазулъги. КӀиябго суждаялда гьоркьов чӀейги, кӀиябго суждаялдаги рукӀунел тӀадал жал, кӀиябго сагьвилхиялъул суждаялдаги, гьеб кӀиябго сагьвилхиялъул суждаялда гьоркьов чӀараб мехалъги гьаризе тӀадал рукӀунел. Гьединго гьаризе суннатал жал гьеб кӀиябго суждаялдаги, суждаялда гӀодов чӀараб мехалъги, гьединго гьеб сагьвилхиялъул суждаялдаги, гьединго гьеб кӀиябго сагьвилхиялъул суждаялда гьоркьов чӀараб мехалъги гьаризе суннатал рукӀунела. Гьелдаса хадубги нехеца абуна, загӀипаб рагӀиялда рекъон абилила, доб кӀиябго сагьвилхиялъул сужда абулев чияс суждаялда «СубхӀана ман ла янаму ва ла ясгьу» абураб тасбихӀ абилин абун. Гьеб тасбихӀги дов жиндир сагьвилхи ккарав чиясда рекъарабги бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, тӀадаб бугин абун, сагьвилхиялъул сужда гьабизе жив лъугьиналда аскӀоб жинца къасд гьабизе, сагьвилхиялъул сужда гьабизин абун. Дос доб ракӀалдалъун абизе тӀадаб бугин абун, амма кӀалалдалъун абунани как нехеца батӀуллъулин абун цӀалана ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана какил абгӀадазасан цо багӀд, ай цо бутӀа теялдалъун, ай нехеца рехсарал къоябго жал теялдалъун сагьвилхиялъул сужда гьабизе суннатал жалазул, гьеб суннатаб жалазул цо тананигицин сагьвилхиялъул сужда гьабизе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца абуна гьел абгӀадал, ай жал теялдалъун сагьвилхиялъул сужда гьабизе суннатал жалазул тӀоцебесеб бугин абун, тӀоцебесеб аттахӀиятул, ай ахирисеб аттахӀиятулалда цӀализе кколебгӀансеб къадар, тӀоцебесеб аттахӀиятулалда тананани, гьес сагьвилхиялъул сужда гьабилин абун. Гьединго нехеца абуна кӀиабилебги бугин абун, аттахӀиятулахъе гӀодов чӀей, гьелъул суратги кин букӀунеб абун нехеца цебесеб дарсил ахиралда баян гьабуна, жибго цохӀо, аттахӀиятулахъе гӀодов чӀей кин толебин абунани чияс, гьелъул сурат щибин абунанани, доб гьадина цӀализе вахъун чӀеялда рехьон, гъос гъоб кӀиябго цӀали лъикӀаб бичӀогун, ай гъосда лъалеб гьечӀо гъоб, магьдинаги аттахӀиятулги цӀализе лъалеб гьечӀонани, суннатаб бугин абун нехеца цӀалана, доб аттахӀиятулги доб магьдинаги цӀалулебгӀансеб къадаралъ, ай тӀоцебесеб аттахӀиятулалда, доб аттахӀиятул цӀалулебгӀансеб къадаралъ гӀодов чӀезеги, гьединго вахъун чӀезеги магьдина цӀалулебгӀансеб къадаралъ жинда гъоб кӀиябго лъалеб гьечӀонанани. Гьединан тӀоцебесеб аттахӀиятулги гъосда лъалеб гьечӀогун гъов гӀодов чӀей танани гъос, тӀоцебесеб аттахӀиятулахъе гӀодов чӀей. Гьединго магьдинаги лъалеб гьечӀогун магьдиналъ вахъун чӀейги гъос тананани, гьеб мехалъ нехеца цӀалана досги сагьвилхиялъул сужда гьабилин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وقنوت راتب أو بعضه وهو قنوت الصبح». Гьединго абгӀадазасан кколила, ай жал теялдалъун сагьвилхиялъул сужда гьабизе сунналъулел суннатал жалазасан кколила жиб бихьизабураб чӀараб магьдина, ялъунани гьеб сахаб магьдина гореб гьелъул цо бутӀа. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъолъул, ай Магьдиналъул цо хӀарф тананигицин абичӀогун, цӀаличӀогун, все равноги сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннатаб бугин абун. Гьеб жиб чӀараб, жиб бихьизабураб Магьдинаги рогьалил какилъ цӀалулеб Магьдина бугила. Гьениб рогьалил какилъ чияс Магьдина цӀаличӀогун тананани, гьеб мехалъ гъос сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннатаб буго. ووتر نصف رمضان دون قنوت النازلة. Гьединго Рамазан моцӀалъул кӀиабилеб барщахьиялъул витруялда Магьдина цӀализе нехеца абуна суннатаб бугин абун, гьенибги Магьдина цӀализе бихьизабун бугин абун. Гьенибги Рамазан моцӀалъул 15-абилалдаса хадуб витруялъул какалда дос Магьдина цӀаличӀогун тананани сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннатаб бугила. Амма нехеца абураб балагь тӀаде рещтӀананани, доб балагь нахъе чӀваялъе гӀоло жиб-жиб фаризаяб какилъ Магьдина цӀализе суннатаб бугин абун. Гьеб жиб-жиб фаризаяб какилъ балагь нахъе чӀваялъе гӀоло цӀалулеб Магьдина дос танани, гьеб мехалъ суннатаб гьечӀила сагьвилъиялъул сужда гьабизе. Щайилан абунанани, щайгурелъул ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб бугила тӀаде бачӀараб жо, тӀоцебе букӀинчӀеб, хадуб балагь тӀаде бачӀиналъе гӀоло, балагь нахъе чӀваялъе гӀоло тӀаде бачӀараб Магьдина бугила гъоб. Гьелъиялъо жиб теялдалъун, ай хутӀарал фаризаяб какилъ балагь тӀаде бачӀиналдалъун цӀализе суннатаб Магьдина теялдалъун дос сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннатаб гьечӀила. وقيامه ويسجد تارك القنوت تبعا لإمام حنفي. Гьединго какил абгӀазаздасан ккола жал теялдалъун, сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннахьулел суннатал жалаздасан ккола гьеб Магьдина цӀализе вахъун чӀезе кӀолеб бугонани вахъун чӀей. Гьеб вахъун чӀей чияс тананани Магьдина цӀалулаго, гьеб мехалъги дос сагьвилъиялъул сужда гьабилила гьеб Магьдина цӀали жинца тарав чияс вахъун чӀун. Вахъун чӀей жинца тарав чияс сагьвилъиялъул сужда гьабилел. Гьединго сагьвилъиялъул сужда гьабилела жив нахъвихьарав чияс, имам Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвихьарав чиясда нахъвихьун, дица как бананани, дозул мазгьабалда суннатаб гьечӀеблъи Магьдина цӀализе, цинги дица гъоб тана, доб Магьдина цӀали досда нахъвихьун, ХӀанафил мазгьабалда нахъвихьарав чиясда нахъвихьун какилъ дица Магьдина танани, гьеб мехалъги суннатаб бугила сагьвилъиялъул сужда гьабизе. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъос сужда гьабилила гьединго имамас гъоб Магьдина теялъе гӀологи, ай ХӀанафи мазгьабалда нахъвихьарав имамас гъоб Магьдина цӀали теялъе гӀологицин сагьвилъиялъул сужда гьабилел. Мисалалъе босун, гъов ХӀанафи мазгьабалда нахъвихьарав асул имам хӀинца вукӀун, суждаялда ав Магьдинаги цӀалун, нахъе регӀананигицин, гъов имамас гъоб Магьдина цӀали теялъе гӀоло, гьав Магьдина цӀаларав ШафигӀияв мазгьабалда нахъвихьарав, гьасги все равноги сужда гьабилила имамас доб теялъе гӀоло, жинцаго доб Магьдина течӀонанигицин, доб Магьдинаги цӀалун, доб ХӀанафил мазгьабалда нахъвихьарав имамасда хадув ав суждаялда нахъ регӀананигицин, все равноги сужда гьабилин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, сагьвилъиялъул сужда гьабилел. أو لاقتدائه في صبح بمصلي سنتها على الأوجه فيهما. Яги ас сагьвилъиялъул сужда гьабила жив нахъвихьиналъе гӀоло, ас толеб буго Магьдина, гъоб рогьалил какал цебе ратибат балев вугев чиясда ав нахъвихьана, досие гъоб суннатаб гьечӀелъи, доб рогьалил какал цебе балеб ратибаталда, доб ратибат балев вугев чиясе Магьдина цӀализе суннатаб гьечӀелъидал, ас цинги досда нахъвихьун, доб Магьдина цӀали жибго тананани, бергьинабураб рагӀиялда рекъон гьеб кӀиябго сураталда сагьвилъиялъул сужда гьабилел, ай, нехеца гьабсагӀат цӀалараб сураталда, ай, рогьалил какда цебе балеб ратибат балев вугев чиясда нахъвихьун Магьдина цӀали тарав чиясги, гьединго имам Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвихьарав имамасда нахъвихьун Магьдина цӀали тарав чиясги кӀияцаго сагьвилъиялъул сужда гьабилел. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб рогьалил какалда цебе балеб ратибат балев вугев чиясда хадув ав Магьдинаги цӀалун суждалда нахъ регӀанани, доб сужда гьабун бахъиналда цеве ав Магьдинаги цӀалун досда хадув гъананани, Магьдина цӀаланани ас, гьеб мехалъ сагьвилъиялъе сужда гьабизе суннатаб гьечӀин абун. وصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعدهما، أي بعد التشهد الأول والقنوت. Гьединго какил абгӀазаздасан ккола жал теялдалъун сагьвилъиялъул сужда гьабизе суннахьулел жалаздасан. хӀадисаздасан ккола аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе салат битӀи гьеб кӀиялдагоса хадуб, ай тӀоцебесеб аттахӀиятулги цӀалун гьелдаса хадубги, Магьдинаги цӀалун гьелдаса хадубги аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе салат битӀи бугила. Гьеб салат аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде битӀичӀонанани тӀоцебесеб аттахӀияту цӀалун хадуб, яги Магьдина цӀалун хадуб, гьеб мехалъги сагьвил хиялъул сужда гьабизе суннатаб бугила. وصلاة على آل بعد تشهد أخير وقنوت. Гьединго какил абгӀалдаздасан бугила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялдеги салат битӀи, ахирисеб аттахӀиятул цӀалун хадубги, гьединго Магьдина цӀалун аварагасде салатги битӀун хадубги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀи бугила. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀичӀонанани, ахирисеб аттахӀиятулалда хадубги, гьединго Магьдина цӀалун хадубги, гьеб мехалъги сагьвил хиялъул сужда гьабизе суннатаб бугила. وصورة السجود لتارك الصلاة على الآل في التشهد الأخير. Гьанже ахирисеб аттахӀиятулалда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀи теялъе сагьвил хиялъул сужда гьабиялъул сурат кин букӀунебин абунанани, мисалалъе босун, сразу салам кьолеб букӀингун цадахъ гъос гъоб кин толебин абун, гъодинан суал бачӀине бегьулебхидал гьелъул сурат кин букӀунебин абунанани, أن يتيقن ترك إمامه لها بعد أن سلم إمامه وقبل أن يسلم هو، أو بعد أن سلم وقرب الفصل. Гьелъул сурат бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ахирисеб аттахӀиятулалда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀи теялъе гӀоло сагьвил хиялъул сужда гьабиялъул, имамасда нахъ вугев чиясда якъинго хьай бугила, жинца доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде имамас салат битӀун гьечӀебехи. Имамас салам кьун хадуб асда хьалеб буго якъинго жиндир имамас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀичӀебхи. Ай имамасда нахъ вугев чияс жинцаго салам кьелалда цебе имамас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀун гьечӀебхи якъинго хьананани, гьеб мехалъ дов имамасда нахъ вугев чиясе суннатаб буго жинца сагьвил хиялъул сужда гьабизе. Яги досда, имамасда нахъ вугев чиясда хьалеб буго, жинцагоги салам кьун хадуб имамас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀичӀебхи, амма гьоркьоб фасилаб заман гӀагардабги бугонани, гӀемер заман гьоркьоб ун гьечӀонани, имамасда нахъа вугев чияс салам кьун гӀемер заман унги гьечӀогун, гъосда хьалеб буго якъинго имамас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде имамас салат битӀичӀебхи, гьеб мехалъ дов имамасда нахъа вугев чияс сагьвил хиялъе сужда гьабилила. وسميت هذه السنن أبعاضا لقربها بالجبر بالسجود من الأركان. Гьал суннатал жалазде абгӀазал, какил бутӀабийин ще тарабин абунани цӀар, какил бутӀабийин цӀар ще тарабин абунани гьагъал жал теялдалъун, сагьвил хиялъул сужда гьабизе суннатал жалазде какил бутӀабийин абун ще цӀар тарабин абунанани, щегорехиела гьел суннатал жал рацӀцӀиналдалъун, ай жал тараб мехалъ сагьвил хиялъул сужда гьабиялдалъун, рацӀцӀиялдалъун, жал какил арканазде гӀагар рукӀиналъе гӀоло цӀар танила гъозде какил цо бутӀабийин абун. Ай, нехеца абуна кӀиябго сагьвил хиялъул сужда гьабилин абун, гъоб жал теялдалъун, сагьвил хиялъул сужда гьабизе суннатал жал теялдалъун, гъолоб сагьвил хиялъул суждаялъ, кӀиябго суждаялъе доб тараб гьагъа суннатал жал бацӀцӀунила. Гъодинан бацӀцӀунеб букӀиналъе гӀоло, дол арканазда нахъ регӀизарулел рукӀиналъе гӀоло гъозде цӀар танила гъол суннатал жалазде какил цо бутӀабин абун. Нехеда хьала какил рукнаби тананани гъол нахъе регӀизаризе ккола, гъобги рацӀцӀине ккола. Хьазеги хьан чияс гъоб рукну тун букӀин, нехеца абуна, гъосул как батӀуллъулин абун гъоб рукну тӀубазабизе доб рукнуялде жив нахъе инчӀонанани, мисалалъе босун, суждаялде арав чиясда ракӀалде щвана жинцаги рукугӀ тун букӀин, нехеца абуна хех гьабун, имамасда нахъвихьарав чи хутӀун хутӀарал чагӀи хех гьабун тӀаде руссине кколин абун, гъоб бацӀцӀине букӀине жиндихъа кӀочараб рукн. Гьеле гьединан бацӀцӀунеб букӀиналъе гӀоло, гьел арканазда нахъ регӀизе гӀагарал ругила жал, суждаялдалъун жал рацӀцӀунел рукӀиналъе гӀоло гъол суннатал жал, жал теялдалъун сагьвил хиялъул сужда гьабизе суннатлъулел, гьезда цӀар танила гьехие гӀоло абгӀазал абун, какил бутӀабин абун. ولشك فيه أي في ترك بعض مما مر معين كالقنوت هل فعله، لأن الأصل عدم فعله. Гьединго щаклъананиги, сагьвилъиялъул сужда абизе сунатаб бугел, ай нехеца рехсарал къоялго сунатал жалазул цо сунатаб жо жинца танадай течӀодайин абун жиндир щаклъи ккананани нехеца рехсон арал определённый гьагъаб сунатал жалазул жал теялдалъун сагьвилъиялъул сужда абизе сунахьулел, гьезул цониги жо жинца танин абун жиндир щаклъи ккеялъе гӀологи сагьвилъиялъул сужда абилила гъос. Мисалалъе босун, Магьдина цӀалиялда рехьонил. Асул щаклъи кколеб буго, вахӀ, жинца Магьдина цӀаландай цӀаличӀодайин абун. Гьеб мехалъ гъос сагьвилъиялъул сужда абизе сунатаб бугила, щайгурелъила, аслу бугила дос доб Магьдина цӀалун кӀутӀи. Главный жо бугила гъос доб Магьдина цӀалун кӀутӀи, досул щакдари ккеялдалъун аслу бугила дос доб Магьдина цӀалун кӀутӀи, эхие гӀоло дос цинги сагьвилъиялъул сужда абилила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмалда нахъ рихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.